Povu doben Timor-Leste. Husi loron 1 to'o loron 7 fulan Agostu 2025, mundu tomak sei selebra Semana Mundiál fó Susubeen Inan ba Bebé. Timor-Leste mós partisipa iha selebrasaun importante ne'e, atu valoriza papél vitál fó susubeen inan ba bebé, hodi kontribui ba família no sosiedade tomak nia saúde no bem-estar. Nu'udar nasaun ho persentajen husi jovens liu 60%, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia saudasaun no apresiasaun ba inan sira, aman, família no komunidade sira hotu, atu fó atensaun no sustenta moris di'ak ba labarik sira, ba futuru Timor-Leste ne'ebé di'ak liu. Iha tinan ne'e, tema globál Semana Mundiál fó Susubeen Inan maka Prioritiza fó Susubeen Inan, kria sistema apoiu sustentável. Tema ida-ne'e loke ita-nia hanoin kona-ba importánsia fó susubeen ba iha vida labarik ida-idak, no papél fundamentál ne'ebé kontribui ba dezenvolvimentu saúde bebé sira-nian, ba relasaun emosionál inan ho bebé ka labarik sira, no sustenta família ne'ebé moris nakonu ho domin no saudavel, hodi sai nasaun ho futuru ne'ebé prósperu liu. Iha Timor-Leste, fó susubeen inan nu'udar parte ida husi ita-nia tradisaun no kultura, ho relasaun ne'ebé naruk ho natureza. Ita hotu iha obrigasaun atu proteje no promove prátika di'ak ida-ne'e, fó susubeen inan nian. Hatudu benefísiu saúde ne'ebé boot liu ba labarik sira. Fó imunidade forte, ajuda dezenvolvimentu kakutak no emosionál. Fó benefísiu ba inan sira-nia saúde fízika no emosionál. No loke dalan ba moris ne'ebé di'ak ba labarik sira no bem-estar família nian. Maibé, ita-nia realidade oras ne'e hatudu katak inan barak enfrenta dezafius hanesan falta de tempu, falta de apoiu no espasu apropriadu iha fatin servisu nian, no falta de motivasaun atu kontinua fó susubeen inan ba labarik. Inan sira balu, depois de partu, la kleur tenke fila fali ba servisu, klaru. No ba iha servisu fatin, la iha kondisaun ne'ebé sustenta prátika fó susu ba sira-nia oan. Hodi obriga buka solusaun seluk hanesan la fó susu ba oan ne'ebé la devia. Tanba ne'e, Governu Timor-Leste kontinua ho kompromisu atu asegura direitu inan sira iha fatin servisu, inklui lisensa maternidade no paternidade ho kondisaun ne'ebé umana. Hametin programa fasilidade amigavel ba inan iha sistema de saúde. Ezije ba instituisoens públikas no privadas atu kria espasu seguru, moos, saudavel no privadu ba inan sira atu permite fó susu ba sira-nia oan durante tempu servisu. Forma no suporta médikus, parteiras, enfermeirus no profisionais de saúde sira seluk atu fó konsellu ba inan sira, ba família no komunidades, tanba fó susubeen ba bebé la'ós obrigasaun inan de'it, maibé responsabilidade família no sosiedade tomak nian. No regula rigorozamente promosaun ba substitutu susubeen inan, hodi proteje família sira husi informasaun ne'ebé sala, no fó prioridade ba aleitamento materno. Nu'udar opsaun primeira ne'ebé di'ak liu. Asaun sira-ne'e mak permite sensibilizasaun sosiedade nian kona-ba importánsia nutrisaun iha tinan rua dahuluk moris labarik ninian. Bazeia ba evidénsia sientífika kona-ba benefísiu nutrisionál, psikolójiku no kognitivu husi fó susubeen inan nian ba bebé. Atu garante susesu ba prátika ne'e, ha'u apela ho respeitu ba líderes komunitárius sira, líderes relijiozus sira, knaar-na'in saúde nian, empregadores sira, membrus de família sira, liuliu aman no avó sira, no sosiedade tomak, atu fó apoiu prátiku no morál ba inan sira, para sira bele kontinua fó susubeen inan ba sira-nia oan. Iha tempu hanesan, ha'u hakarak hato'o felisitasaun ba inan sira hotu iha Timor-Leste, nu'udar eróis di'ak iha kuidadu ba imi-nia bebé, hodi fó imi-nia susubeen ba sira, hodi garante dezenvolvimentu no kresimentu ne'ebé saudavel. Ha'u mós fó parabéns ba Ministériu Saúde, tanba organiza Semana Mundiál ida-ne'e. No, em especial, ha'u agradese barak ba profisionais de saúde ne'ebé fó an ho laran-metin atu sustenta moris di'ak ba labarik Timor-Leste nian. Mai ita hamutuk harii futuru ne'ebé di'ak liu ba jerasaun foun. Futuru saudavel, nakonu ho esperansa. Obrigadu barak. No ha'u husu ba Maromak atu haraik bensaun ba família sira hotu iha Timor-Leste.